Етӗрне тӑрӑхӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ӑпӑр-тапӑрпа тулса ларнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем валеҫни пирки хамӑрӑн кӑларӑмсенчен нумай пулмасть каласа кӑтартнӑччӗ. Ҫынсем ҫакӑнпа килӗшменнипе прокуратурӑна та ҫитнӗ. Халӗ кӑткӑс ыйту тинех вырӑнтан тапраннӑ Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Ҫак кадрсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уйӑх каялла ӳкернӗ. Нумай ача амӑшӗ Наталья Якимова федераци программипе уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкне кӑтартать. Кунта пахча ҫимӗҫ усрамалли юхӑннӑ ҫурт ларать, ҫум курӑк кашлать, йӗри-тавра вара ҫӳп-ҫап. Наталья Якимовапа пӗрле тата тепӗр ҫичӗ ҫемьене кивӗ ферма пулнӑ вырӑнта ҫӗр лекнӗ. Паллах, вӗсем ҫак лаптӑксене йышӑнма килӗшмен. Район администрацийӗнче ҫемьесене урӑх вырӑнта ҫӗр пама шантарнӑ. Етӗрнери кӑткӑс лару-тӑрупа юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствинчи специалистсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Халӗ кунта ӗҫ вӗрет. Ӑпӑр-тапӑрпа тулнӑ лаптӑка тирпейлеҫҫӗ, ҫул тума хатӗрленеҫҫӗ. Кунти ҫӗре йышӑнман ҫемьесен йышӗнче Петровсем те. Ҫакнашкал парнепе пурте кӑмӑлсӑр пултӑмӑр, каласа парать виҫӗ ача амӑшӗ Светлана. Халӗ Петровсене хула ҫывӑхӗнчи уйра вунӑ сотӑй уйӑрса панӑ. Документсене ҫитес вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Петровсем Етӗрнере пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пиллӗкӗн пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ҫурт ҫавӑрса унта куҫассине чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫемьесем ҫӗр лаптӑкӗпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Иван Сергеев ачисене ҫурт-йӗр хӑпартма пулӑшать. Сергеевсем хӑйсемех ҫӗнӗ лаптӑка йӗркене кӗртнӗ, ҫурт никӗсне хывнӑ. Сӗмсӗртерехчӗ, мӗнле калас, ытлашши, ытлашши мӗнле калас, ҫуннӑ хыҫҫӑн юлнӑ юпасам, хӑма сарай юлашкисемччӗ. Вӑрахӑн-вӑрахӑн пуҫтарса юсарӑмӑр та халь пире малтан такамсем килӗшмеҫҫӗ, такамсем отказываться тунӑ. Халь заведа тума пуҫларӗҫ пирӗн, йӗркене кӗре пуҫларӗ. Ку халь площадкине юсамашкӑн уже олтӑ КАМАЗ кӗрсе кайрӗ машин, песокпа ҫӗр. Халь уже чечек ларта пуҫламӑш, хамӑрӑн та килсе ҫӳрет, килӗшет вырӑнӗ. Сергеевсем кунта пысӑках мар ҫурт лартма, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме, сад ӗрчетме палӑртаҫҫӗ. Иван Николаевич ҫӗнӗ пахчара хурлӑханпа чие ҫырли тӗмӗсем лартнӑ та ӗнтӗ. Кунта вырӑнӗ те питӗ лайӑх теҫҫӗ етӗрнесем. Ҫывӑхра вӑрман, садикпе шкул та инҫе мар. Патшалӑх пулӑшӑвне Лотовсен ҫемйи те тивӗҫнӗ. Черете вӗсем кӗҫӗн хӗрӗ ҫуралсан тӑнӑ. Ку участока эпир тӑватӑ ҫул кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнтӑмӑр халь ҫав участока илсен. Ҫӗрӗ питӗ лайӑх. Коммуникацисем пока ҫук. Эпир шутлатпӑр, пахча ҫимӗҫ лартма шутлатпӑр. Пирӗн ывӑл ҫитӗнет, вот уна валли эпир ҫурт лартма шутлатпӑр. Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева Етӗрнери лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑма шантарчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тивӗҫлӗ пулӑшу памалла терӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 80 ытла ҫемьене тӳлевсӗр ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Тата тепӗр вунпиллӗкӗшӗ черетре тӑраҫҫӗ. Халӗ ҫемьесем валли уйӑрнӑ вырӑна ҫутӑ, газ, шыв ҫитермелле, ҫул тумалла вара тин кунта пурӑнма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.